Черкесск нацәажәеит. Шәымш бзиа иҭахәду ззаабауа арадио азӡырҩцәа. Алитература аниарақәа радионаҭра джвыквхӏцӏитӏ. Ауысагӏв йызцауата. Ауысагӏв хвы азумбан ажвлара рбзибара, йахъцу арҽхъвараква ласыта рбжьы щаквцӏуштӏ, ацӏwi хъарцӏузтын уыхьыз аугӏажвпара, багъьарали ущаквкӏырали ауыгьи учхӏуштӏ. Уара упачвшахӏба унцӏы уымгӏвайс йухъаз заджвыкӏта, ужвы рхъа ахвитра йащцаз уакъыль ахӏвауа, йгӏашӏухуамца ашвырква ухъвыцраква йдыршвуа, бзибашагьи гӏапсашагьи хъара тшырцәыкӏта. Хӏаквымта йуквнагу ухъатала йгӏашӏуцӏуштӏ, анхаша йуквнагу ухъатала йгӏаупхьадзуштӏ, уразума щта аршӏыйагӏв уа абарауатла, уразызтын уыджьагӏвгӏвчва райшараква чхӏа, йуымлахӏауа уара агвымхахагӏвчва рхӏа, ушынцӏуаш, ушчвырхъуш уазабакӏ уылахь ахӏвырматла. Арат уажвы хӏазпхьаз асатырква адуней шабгула зыхьыз бергьльу ауысагӏв Александр Пушкин йычвыпӏ. Ахъазгӏваца ауат асатырквала йгьиджвыквхӏымцӏатӏ ари йызкьазу хӏрадионатра. Уачӏвы, июнь 6-пӏ, Россия апны Пушкин йымшпӏ ауи. Арат уажвы хӏазпхьаз асатырква ари апрограмма аквзыршауа абаза бызшвала йатайкӏтӏ. Ауи акӏвпӏта, Александр Пушкин йыршӏыйара йапщылу датшагьи тшытквакӏ тшырзынахӏырхуштӏ хӏара ари арадионатра адзакӏвшауа. Пушкин йыхьыз анырхӏвара хӏара абазаква зынла хӏыгвква йгӏарташвахитӏ Тобыль-Тольыстан йатайкӏыз ауи йлог. Абар ауи йауата тшчӏваракӏ. Тажвкӏи лыгажвкӏи анйа, ауат атенгьыз атшпы йбзазун, ауат сквш 50 хцӏуата, нышв ццыжв гвымхадзакӏ йгӏвнабзазун, алыгажвкӏ аталапслашва йкӏуан, атажвгьи дашӏамсуа дхыхун, зны акӏата атенгьыз йтайрышвтӏ, акӏата йалайыхыз хӏвражвквакӏ гӏатнахтӏ, йгӏванхуз акӏата ататайрышвхтӏ, тенгьыз хӏвраквакӏ акӏын йгӏатиххтӏ. Йхынхуз акӏата ататайрышвхтӏ, пслашва чкӏвынкӏ акӏын йгӏатиххтӏ. Апслачва ахъазгӏваца йгьпслачвамызтӏ. Апслачва уызгӏвымсхыз хьапщ пслачван. Ахьапщ пслачва гӏвычӏвгӏвыс ажвала алыгажв йгӏайачважвауа йалагатӏ. Саущтх, суыхӏвахитӏ, лыгажв бзи, саущтх, атенгьыз ду старышвх, саущтх, хъахвгӏаша уа йуыстпӏ, хъахвгӏашата йутахъдзу уыстпӏ, саущтх, йузысымхара гьаъам. Алыгажв ари джьащахъва дута йзалтӏ, сквш 50 хцӏуата алыгажв дашӏамсуа апслачва дашвитӏ, ари азын акӏвмызтын апслачва чважвауа йгьйымгӏастӏ, йгьйымбастӏ. Уца, уаусщтхитӏ, сахӏат бзи, ухъахвгӏашагьи гьстахъым, атенгьыз ду уталх, уамда, хвитта йшутахъу убзаза. Араса йхӏван апслачва ауищтхтӏ. Алыгажв йбаз джьайщауа атажв лызгӏайхтӏ, длыдчӏвалын йлайхӏвитӏ: Йахьчӏва сара пслачвакӏ гӏаскӏын, апслачва ахъаз йгьпслачвамызтӏ, уызгӏвымсхыз хьапщ пслачван, ауи гӏвычӏвгӏвыс ажвала йгӏасачважватӏ, саущтх ахӏван йгӏасыхӏватӏ, хъахвгӏашата йутахъдзу сыквх, йузысымхара гьаъам ахӏватӏ. Ауаса хъахвгӏаша гьсызгӏаквымхтӏ ауи, уцах схӏван хвитта йаусщтхтӏ. Атажв алыгажв дйайсуа далагатӏ: Лага, лага, лыгажвхъага, апслачва хъахвгӏаша гьузгӏаквымхтӏ, йамуазтынгьи агӏвыкӏ гӏаквумхуазма, хӏагӏв агӏвпан абан йъагылу. Ауи акӏвпӏта, ари алог Пушкин урышв бызшвала йапхьауа йырхъазымкӏва, абаза бызшвала йапхьауагьи йырдыритӏ. Абаза литература цәырхъата иатнапхьу хӏаназхъвыцуа абари атакӏра йапщылу ацәырхъагьи амаль амамкӏва йгӏахӏгвалашвахитӏ, ауи зылзыршаз Тобыль Тольыстан хӏшизыразу гӏалхӏкӏгӏитӏ. Џьарԥа Гьаргь. Сгәы уаҭыҳәа шьабжьы уаҩрлыҭа, сара сажәа уаҩоу ҵабыргыҭа, уа иамда иамарыс адунеи. Аԥсабара шабгугьы иара, изқьынгала абзиабара абжьыцқьа, абзиабара иаҭыҵуа са сгәыцқьа, изқьынгалом ҟәауа уансауа. Еҳ, Џьарԥа Гьаргь, Урышьхымҩагьы уацәажәо хъалҭа, ашьхақәарқәа нурхаҭа урҭ ашәа, сара сԥсыԥла ирԥха адунеи. Сара сбжьыла урызҳәаҳәа урыниа, ирыццаламра ҳаихәыцу абӷьыцӡа, ажәҩантәқәа иӡаҿла уаҵа аӡыхьӡа, са сбзиабара илгәаԥу зымҩа. Еҳ, Џьарԥа Гьаргь, сгәы иаусаз уарадгьы уаҩауха, аҟаругьы алшарагьы ауҭа, уа иамда иамарыс адунеи. Ирҭага сара сгәала иԥшаауа, ԥсыԥ-саԥагьала ибазу ақыдқәа, сара схызхуа сбзиабара лыркыҭа, лгәы армаиа сбара даҿԥсауа. Еҳ, Џьарԥа Гьаргь, еҳ, сара сбжьы уаргаҩыҭа сгәы алша, ҳауа цқьаҭа слашара лгәы уалал, мара хаҭа уазықәкал дунеи. Хтыҭа иҳәа иҵаумкәа исқьынгал, сгәы змырҭынчуа са слахьақәҵара, сара сылахь зызԥшуа уажә анҵара, илгәнырҩыҭа лџьауапгьы аспгал. Хтыҭа иҳәа иҵаумкәа исқьынгал, сгәы змырҭынчуа са слахьақәҵара, сара сылахь зызԥшуа уажә анҵара, илгәнырҩыҭа лџьауапгьы аспгал. Абаза литературадырра, аӡбаӡбара, афольклористика рышьаҭашьҭаҵаҩ Тыгә Владимир Баҭаҳ-иԥа шиакәу аспециалистқәа ирҳәахьан, 2011 абгаҭа имҵуаҭа, асқәш 2005 февраль 21 аҽын адунеи иҳәаџьҭа уи, иаанижьт ирхәыхра нхарақәа, иалаиҵаз аԥхьагақәа, адунеи иаақәижьныс илшаз анахьанаҭ иазкрақәа, қьангьаш зызааамгуаш закып. Тыгә Владимир иҭынха баиа, иҭынха ԥшӡа анҵралагьы иабгазлушт, ужәыгьы ауралаҭа дҳазлыҵыз ауаа ирзынхушт. Ауи акәып иаргьы, Тыгә Владимир иҭурасы, ауи бзиҭа дыздыруа зымҩагьы рыгәқәа ирҭаҭа изынҟәыргауа, ауи иазсаҟхауа изырхчауа. Владимир ибзиарахара инархаҭа иаазгәынҳәхьоу егьзаӡәым егьҩыџьым, шьардаҩып ауат. Иара иаҳҳәап, ауи иҭынха ужәыгьы ҵулаҭа ҳадынхалара шҭаху, ауи амааны иақәнагауа шәага-зага азаҳаурныс шаҳборчу. Ауаса ауи ҳаԥхахьала ишьтәу усп. Арҭ асаҭырқәа рымшьҭахь, иҳәара аҭахыҭ иаҳԥхьаӡеит ҳара, Тыгә Владимир џьара иаанымхахуаҭа хәду шазибуз аурыс усаҩ Александр Пушкин ирҿиара, ҳанеирақәа рыԥны ауи изнымкәа Пушкин ирҿиара иазынархаз ихәыцрақәеи гәаанагарақәеи ауаҭықәа иаҭаигатә, изнымкәа ауи аликаатә абаза литература ашьақәгылара Пушкин ирҿиарагьы шацхрааз. Ауи акәԥҭа, даҽагьы ҽыҭк алаҳкаап ҳара, иаасгәынҳәырҩып аус зқәу. Скәшқәак раԥхала ҳара Аԥсны ҳаҟаҭа аусаҩ Мушьни Ласуриа ҳиниатә. Мушьни Ласуриа усала иҩу Пушкин ироман Евгени Онегин аԥсуа бызшәала иаҭеиктә. Ауигьы аанарбеит Пушкин хәду шиқәырҵауа аԥсуа усаҩцәеи аҩҩцәеи, ауи ирҿиара аԥсуа литераторқәагьы ишаҭаркуа, рыбызшәа црилагьы ишбыжьдыргауа. Ҟарча-Черқьес ауаа русаҩ Чкәту Микаель данабгаз, Александр Пушкин ирҿиара дақәҳарцәажәатә ҳара изнымкәа, ауи иҳәаз анҳҵан иаҳшьақәаҳжьт ҳара. Абар ауи иауаҭа шәаԥхак. Пушкин дҵабыргып, иҳәат ауи, шәабыжҭа дусаҩ дууп. Пушкин дызларымдыруа ауаақәа аурысқәа нызжьхит, арахьарат ауаахақәагьы, дабазаз, дҟарчаз, днаҩаиз, дҟабарӡыз, дызларымдыруа агьаҟамыз абалаҳ идырԥҭа, иауҳәарықәын Пушкин дусаҩ дууп, дусаҩ дуӡӡап. Сара ауат епитетқәа ауи аԥш дук шгьырԥсшьылуам, ани дусаҩ дууп, ари дусаҩ дуӡӡап агьип ҳәа, ауаса Пушкин иԥны ианцара, ауат ажәақәа заара иуҳәалакгьы закыҭагьы игьцум, рыҵа-рыҵа илашарахеит, рыҵа-рыҵа иԥшӡахеит акәмызҭын. Иауҳәарықәын Пушкин анцәа дуӡӡаҭ иааишаз дусаҩп. Анахьанат аусаҩцәагьы анцәа иааишит, закә-закә талант риҭеит, ауаса егьаԥшымзап анцәа ауат аталантқәагьы шишауа, ишриҭуа. Пушкин мараҭа ииҭыз анцәа, ауи акәаԥ са сшазхәыцуа, Пушкин ҟаруҭа ииҭыз ауи шәабыжҭа, шәабыжҭа идууп, ауи аҟара идупҭа, иара ауи аҟару ааизҭыз анцәа иԥны днаӡауаҭа, ажәала, усарала днаӡауаҭа, абар ауаса ддууп Пушкин. Иаргьы иубума, ауаҟа духаԥхьаӡа иаарылҵуа аусаҩцәақәагьы ауаҭгьы духеит. Ауаҟа шьардазҭын, ауаҟа рлитература традициа, ркультура традициа ҳҳәап, аугьы духеит. Арат Чкәту Микаель иажәақәа рымшьҭахь, ианҳалуаҭ иаҳԥхьаӡеит ҳара иашьҭааиуа. Пушкин имш ҳанақәцәажәауазара, ауаҭықәа иаҭаагарныс ҳахәеит абаза усара иаалаҳхыз ҽыҭқәакгьы. Ауат зҟалам иаахыҵыз ари апрограмма акәзыршауа иакәап. Суса сааԥхьеит са Москва аԥны, урысшәлагьы абазалагьы сааԥхьеит, смаҷк аҿсшәеит, иназбеит саагәаны, ԥсеисԥаӡа Россиа адгьыл иаақәплеит. Сбжьы ааҭыҳәасҳәеит сзыҩну азал, урысшәлагьы абазалагьы схәыцит, исыласҳәеит, иааскьанызшәа аҟәал, сшааԥхьомца сааҭгара ԥшӡа сархәыхит. Сгәы иаанамгт аԥхала зны сара, ишсылшушыз Москва аԥны араса, зны санҷкәыназ исгәалаз аҟара, сылаԥш ишаанакуаш сара араҟа, суса сааԥхьеит са Москва аԥны. Урысшәлагьы абазалагьы схәыцуа, смаҷк аҿсшәеит, иназбеит саагәаны, сыбзазара насыԥкла ианарҿыцуа. Гәым аԥсыҳәа бзиа избаҭ сара, ҳани ҳаби сдрываҵәҩыст араҟа, иӡәықәрыжьт сара сгәалақәа рыԥсцара, са иаасарҳәт ишымҩеисуа ҳӡыҩ ҟараҭа. Ҳани ҳаби рыҽҩа ԥха сыршышт, саазад ҳани ҳаби рхәшәа иааҭыҵуаз, сыҟаз анцәа илԥха ҳҭӡы иаашылт, исыласҳәат анур ауи иаахыҵуаз. Аԥхьарҭагьы ԥыҵәҵәа ҳан слырцат, садсылан иаасыдсылхт са адырра, ҳаба са Гәым аԥшӡара сирбат, са иаасеиҳәт иаасыхәош ҳӡыҩ санырра. Ҳани ҳаби сықәрыжьт мҩа сара, уажәыгьы сгьаақәымҵ са уи сшәырхаркәеит, саигәӷеит зны, сгәы иҭәу насырӡара, уажәыгьы ҽасмырльалиауа сынхаркәеит. Ахьанҭа ануқәу умҩа иаацлеит, азамангьы маҷк ҽырҟәымҵ иааилеит, иузымгәаҽхуа аазаб иаауқәҳаз, уа иуцәыӡит анасыԥ иаауқәшәаз, Икаумраҳаны угәы умҩеисаирышҭа, умурод бзиԥо умҽын чҳарала аҽхрысҭа, аԥсҭҳәа жәпара аԥша мчы ихнацахуашт, умара каркар ухахь иааншахуашт, иузырхха уара угәы иҭәу агәала, адунеи узқәу инархха ашәала, ахьанҭала схушт, адаҳәра ааиуашт, аҳазаб иаауқәхазгьы уа иааиуашт. Иаахынҳәыхуашт унасыԥ имҟәахуа, азаман ааӡушт, уаргьы иаауҳәахуашт, уҵлақәа ааҟаушт шкәакәа сышҭа, гәырӷьахәбжьы аҭыҳәа шәахуашт ушҭа. Ажәҩан ҵҩадап, егьамамшәа газага, ҽааумырльалан марџьа ҳаит ҳәа убзаза, абараса сара сгәы аасыҳәеит, жьыхь зымдыруа аамҭагьы сыҩсит. Асаҭеи узқәу хаҵыхәа гьамам, мҩахараш узԥшуа қьангьашра гьалам, абараса сара сыԥсы сызҿнаҭит, ансимшгьы иамаҷуа амч ааснаҭеит. Уацәымшәан, уџьаҩаҩцәа рҽԥынҳәа блыбыл, ичҳа иаахыҵуа алмасҭла ҟаԥшь лыбз, абараса амурад сгәы шьҭнахит, ааԥсара исыламӡахуа схнахит. Ажәҩан ҽҵҩаду ишамамшәа газага, иалнаргеит са саҟала инаиз заа, қәырмыш ду наузысчпеит сара сылахь, уажәыгьы сқәшшьарда угәырқәала уаасылах. Гәылымҵыхда Пиатигорск ашахәқәа, хәыскәша руаӡа сыҟазгьы ааншат, шьҭа студентын дырра ҿыц аасахәуа, сара сылахь ашындах слаҳат, сгәы арҳәаԥсон Ԥсхәаба алашара, Ԥсеиспа, Ԥсеиспа сгәалақәа ирызҳәон, саззырҩуан сара Гәымҷкәын ақәҿҿара, даҽагьы быжьшьарда са изҳәон. Маџьусирак санарлашәа исылан, сани саби рдингьы бзиа избон, абзиа гәыӷа са иаҵәаҭа исыман, сара сыҟаз анасыԥ албаон. Арҭ асаҭырқәа анзыҩуаз, Александр Пушкингьы схы дҭан сара, ауи ирҿиара санарԥхон, санаргәышхон сара. Ауи акәыпта, Александр Сергеи-иԥа Пушкин ирҿиара бзапә, аԥхахьқьалагьы ибзазлушт, ауи алашара уажәыгьы аурата, аурата аҩаӡәҳәара ирылакгушт. Алитература аниарақәа радиоанаҭра аулалҳаргьы шәымш бзиахааит.